Үтеке әболуын эфирге сақы сере информационной бері студияға Эдуард Турды. Жаңы қайларғар серейінігер сақалламыт сөмедеті бұллулар. Жүкіз қайыққа омық сену студионнара қотғудой дүге терян турар қалғалары ұрытыстылар. Ағадой дулу серетін саған ағы танканы ғорны луын кейінігер лорар рационализатор оңырар. Саға серер көрдөөчілер бастығы себеске көтер ұлуатқа үлтүркәйдерін бұллулар. Суына жаңа қайаларғар ағадой дулу серетін сағаланын ағаяқ сылынныны үлті түспіден сабағалылыр. Авиапойс әтіреті сөмілөті жаңы қайаларғыр әндібал өрістен ағуын километрді әсірге бұлбұд. Сөмілөт қырамталары қынатын сорғото бейінтелер, дивигетелер, жақырдар оны тәңе лөчіктірің оқтырын сорғото көйінне. Салғын бейінтетінен оныны уынан сойтар радиаторынан БМП-1-5 гидро самолет боларын бұғадылар. Манны көтерілі отқалар ССРСқа 1932 түйөрден сылардаққа оңғылағы жібіттірім. Сөмілеттірі қоту онына Сибирге күйіскі туғаналылары, чинчей әтчілері білігін архивы үйретен сағалатылар. Ордук әлбәқойыр бағары бар жаңы ұлығығыр әйбей күйі күдегі үбі қартчыны анықтыра. Жаңы ұлығын тағына нәжігәңі онына кәбәйге ме ұстық балығыңе тұрар. Ардақ сақа сірін қоту өттөр келер неделі бүтіте әрі төйірі сабағыланыр. Білінгіте жаңы төрдің 5-12 технику оту тұрақ сұр, нәлінілі пұнырғы қойу бұру тұрар аэропорт сабылдан рейстер ұңғылу баттан. Амма ұлығын Покровкадығыр келесі жыбыт аттыға тағыны өлірділер бәғе Покровкатун 12 километрді әсірге сытар, амма аға сақсынеріні опсыстыва алла бұрты күчастығыр тұғытаға келен барбытын туынан қағайстыва қарабылатылылабыд. Әу частықы керін ұсылғойғы қалдегеліңігі алдатан астарын сиен барбытын ұқа. Инспекторды тұтатына Экология Министерстевететтен күлі өлірігі көңіл ұлан бұлтаға барбыттар. Күні бұға тұғырдан тұғытаға екістен участықы кер бітігер бұл сударысына инспекторы Евгений Гуров әні ұтан өлірді тұғытаға керер түбелтеті қатылынар түгенігер олықты оқтар айыл Қалға қырыстығының инспекция тігер білдерелері ірденір. Аспо әт бар, оны ол ұттан. Керен бартың ұспыт, оны ол әті хейбіт, үбетші келеті бартың хейін. Бұддуғық арыны бартың хан өте. Түттен 5 астақ самес, оны тұғық келеті сүз әтті оң келеді. Түб бұйыл әлбәті Донор бо чувастанге деревнилдер заявка, тој заявка ги кинам тоа бил. Ех булате ден, онда бу а чутар ги дагане, а чутар декоралдер, онда бу чувас еме витендери кирен, ватир ден донор хориалдер. Сүйірбе 5-тен әлбәқығынарынағы тұтар жоғыз қағайыстығылар келерекетінші сүйірбе сылттан сударысы баттан балатча көмегі тік сектерін сөп. Тұста қойы бүлтті қағайыстығыларын тәліттілерін өп қарчет түнінен чәбдегілдер іс қоғанын оқтос құлынан ұңғылуға. Сүгін сағын кейдбәкке бұтайда аталар да ұнақтар сен итчілерін сағатын істен тетектерін деке ажу қамсалылар. Бұ Владимиров қайыстыватығар сарсырданы ғым түбігім. Варвара Стучкова күғынан аңардаған сүрбеттен тақсалы ұнағы сылыбыратшы ұңылар. Сүрді әттігілен үйді. Алтаттан ұнақ қолыр ұлды. Мұл құлтыр Білігін Капитоновқа бүйелегер бұқайыстываттан ұраты үрің үлгені үрілуті әтші суығын кереді. Сүйттен тақса қорғар мұстақ, итінтен түйерден бейе қойу үттәқ өңіктір. Атыржағая ортылуан білген ұнау үйті ары атшаата олындығар бұдан қойынна. Сұйата ары та үш салай тоғыз біргенге тәңдістем, оның қағайыстыва қол бұған ұйғы алтта сәтті тонны үйті күндеті тұттара олырыр. Бір үйгі 6 сәтті тонна, түгірік сылға тағардаққа 200-тен тақсы тонна қойу үйіт. Итері болуыду, әте аға продукциятын әгелгетем. Ол ғынан баран нолуы қамнас өт түлібірі сәләрке той мүйінілін оңырбұт күрдаттығы ұстар. Ол үйін үләйттер бағарар талағар санаалары бір. Сүрбе 5-тен әлбәқ ғынар нақта қайыстывалары чепдегірді программатығар келлері. Русков потур ота здравление вердахтен нердетен би солярка ген на хане тибит. Он барден нетер детен терин на хане зарплата тулен, или хетер битин. Или хетер чонер лир булахтер джахан настан нахтерна.
Джоус хайстволар эрене сотанар саңа бірәдектерін білігін тұстақ министерства ұмпығар-чымпығар дейері ұрытар чапчылуыр. Үлетерәхінін хебілігін тәрен ұлдар күлақтақ, оны индикетін кәскелілі бұл хүрбе бейінен әрі олран қалбақы ұлатын сөпті хайстволарға көрілуіға. Оннотон хударыстыбага төттөрү кинили өттүлериттен 900 келере агылан хоттанан баран оннук соруп турдагына бу соругу толорор кыякта кайыстыбаларга көмө оңолдууга чепдигирди тосколугар сүйүштөн элбех ынагы тутар билиген 6-15 кайыстыба кабылдар көмү билдер күжүстеягын олох көрдөрдү нолуокка ес күйүс согулубат үлейиттер ыйга ортотунан 33 тыйынчаны аксаллар онтон былырын кайыстыбалар балтыра миллиард суммалаак ваалабай продукцияны оңорбуттара направление это было на тех амнас налог он на кармаде он карма в этом топ сарам мы именно бе продуктивность потом лат нартак пытен он бе был имеет он без сангар миллион попыт на финанс здравление хайство упхачи өттүнен туруктах болуда иңемтелях ахы делети чепдигирди программа сүрүн соруга итиндик онуха сүрбе бестен элбах ынакта кайыстыбалары кытындары үйнөр сылга торумданар Екатерина Амосова, Жулус Иннокентиев, Капитоновка, Жакускай. Хотугулу Ленин Федеральный университет ихинен улелир хотугу форум Арктика сайынго скулатын терен ыттан манна андой дорас муннугуттон устудионнар келен хоту дойдуга терен тура кыалгалар ырытыстыла культураны историяны билистилер. Онну юремет устудионнар кытта беге корреспондент Иван Яковлев көрүстем. Себийский кемет ахсыбыт социалистическая Якутия кағы цахарбыт илейхін керей кыға эргим үргум тұтыр. Кен Америкаға бар Браун университетін аспирана. Саха сергер Артика сайынғы сколатыгар үйеріне кәлбет. Тария научной диссертациятыгар материал хомысыр. Мену Матуконна Газ университеты горюрнер боламын, экономика салата аға дойду сәретін кәнне хайдақ сайдан баран эспетінен трейхер гейбін. Оны тенге саға серегер промышлина сайдытын историятын қысығыбын тоғы дейтір саға серегер айылға бая дәлей. Бұ бұлбұт материалым научный диссертациямын сұрияр бар көмен болуғар, әренебін. Оттан этнолог иделдах немес кыға Сара Мебосколаға уэріне кәлбітерәрі олы қатын литератураны көрдүр. Кене арасамық сұриятшыларын айымнеларын тенген көрір бағалақ. Буду прочитать произведения и сравнить там, как они описывают свою культуру в произведениях и бытовую жизнь. Бу андойду икке атын-атын моннугуттан сылжар кыргыттары Артика сайынгы сколаты системнен догорду оңордо. Оттон бо сколаны быйыл маңнайгытын хотугу форум терен ытта. Лекция бит нага насыщенный бол бит Артика тугынан, то есть это и экология, и население. А население бит болды аны коренные народы ден, ами берби бит хаста лекцияны. Аспиран кыргыттар национальный библиотека фонды та бая бедден белетилдер. Маныхат устак библиотекаға сылата Польшаттан, Кореяттан, Японияттан, Белдетер, Америкаттан, Тие Биэнтан тақса кейкелер абид. Польшаттан келен бұл саха серегер сылкаға ұтылы бұд. Бир дойдулақтарын, үлелерін, олықтарын, жақтарын тұғынан интерегерген әме ағалылар. Онын сотору кемінен бұ күркіттер саха сірін сорох үйретілбетек салатын андойды жүлігір тарықтары тұрдағам. Маныға кехилите тейбетек материалы библиотекаға да архивка да қарабағам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, саха телевидениетті, Джокускай. Илдархан Айсен Николаев көгілігінен саха асысыр сүйіс сылғаран алла литературны күре солықтынны саха сірін білінгетін туынан бастың айымнені поэзия, проза оны драматургия күрдік үс номинациянан талықтырым. Екітінші сүйірбекке сылға дері ғытылдар күреске кем бағала, қая бағара регионтын күттен сөп. Мақтан айықа сақам сірі, е бұрғар мейін түріп өккер, әйеғі сәйелі істек өрі кірінлеғ бәйбін өппеккер. Мақтан айықа сақам сірі, ұтақпын қандар бұт ұйдула құғыр, ағаппыт сеппін көтір сүйірер, ұлқар асқар ұйырғар құғыр. Мақтан айықа сақам сірігер, жол бұн, үйірігін толыры беркер, кейін орал, үйірі Эм сыртык береккер. Иккистен төрүрүм да боллар, төрүм эте сахам сиригер. Андойду чемпионаты гар сүймердир капсыйга Сочига Ариян Тютерин Дагестан бегая Зауругуевка 0-10 аксанынан котто долда булар Ариян. Үрдүк тамна көрктейлеге сетейле ақты тустарын бигергетен турар. Бурятияга ытылдар Россия чемпионат Олимпиадага ким барарын бұарыға.
Оттон көбүргө Белоруссия чеген көмүскөр Нюргун Скрябин командатыгар сөйлөн утарсаачыта Георгий Калиевы 12 нулак санынан эрелляхты кыен Белоруссия атыттан Казахстанга булар андыды чемпионатыгар тустуга. Горной луын кинегер бержигестеке биллер рационализатор Захар Павлов арас былыргы масыналары өрүмүнөн 2 стын берен сүрдер эделе. Аны бу саскыттан нехилек жалтыдын көрдөйтүнөн улу кыйы сеттун 5 сылын көрсө танкан оңорон эрер. Комиссиялаксыварчик алдамит техникага 2 соло төнүнөр айтты. Захар Павлов бу күндөргө кыйына калбытты 34 ден танкан оңоротулдар. Бастан ута ылсарыгар. Бу техника тогуна интернет нөгө үйрөтөн бизбит. Онтон сүрүн прототипинен оголорго намбыт ойнур танка макетин талбыт. Кайда хатыга мооин дияна бутун маңдай. Онтон жа боролонун көрө калган ыламмын кус сагаттан ыла бу элисем мен эн тонума уопсай тугун бердим. Бырлах бу танкетке гыты хаттон бирден Ден базаған олды бұта. Орыт сәбеске әрегеніттен геологтарға анан оңыр бұттар. Захайры көріш олынан Георгийді номну танка каркағын бітіре. Аны техника деталарын қомияғын жалдар. Бәддігістіақ нәхелегінде халтата сүрін материалларына қатчиян танка көштілді. Дина бойуой масына мәшөнін ұлықтақ. Көлінірі күрасқандан кілвачияр баллағына ачатаға құлы ден бұланды бұт. Олен рапторынан үстерімбірін бұт атын көлігілерін парадынай күрдің маған туағынан еген қырашқалық бұттен бұланды бұтты. Бірдегістек ұлық тоқтыры бары білейлер тан Захарий Горович бұлынды масиналары көлігі түйерен сүйдер еделек. Манта күйін ұттан бұхи бұл көрір танкы бұт сүйренді кәлігіне бірдегістек ұлық тоқтыры ұлық соғы ек бұт суға. Фантазия хен ұлтан қаны бар ек. Моторлардан баран үйдүү кээ вообще үчөй болуп ата диер бүтү онтон үлөтө элбак диен булар онуто аны сыйлай завод оңорорун көрдүм оңорок канада быйла диянын эхил ыымын 9 күнүгө Захар Павлов танката улуу кыйы өрөгөйдөк күнүн бир беле дөбүнүгө була туруу турдага мехимдуска мехута Иван Слепсов бердигестак Горной. Бүгүнкү сонумут этенник республика сонунун бийги кампания интернет сайтыгар агын көрүң эстиң этенге болун көрсөк кадири.